Musica Ci dica qualcosa signore Capizzo? Dio mattina belli svegli ti vedo, si si si, belli contenti Si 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 Matteo, Matteo è stato di compagnia anche, soprattutto Si si, ci sono anch'io eh La terra non si vuole, si è blu Si eh Eh, che compagnia eh Si si si, guarda l'Alde Che coma è questo laggiù Non te la prende, non è nulla Poi eh Direi che appena arrivati Si inizia già bene Con lo spuntino A base di riso Ora Ti faccio vedere anche gli altri Perché non si dica Che sono io solo che mangio No la zuppa non importa Sabrina, non importa tu porti la zuppa eh Le patate lesse Le patate lesse Le patate lesse no dai tipo E tirami su Va bene Ora fra poco ci cambiamo eh Poi si vede dopo Ciao Non scendano loro Cos'è? Sì si Vai Teo su Si si Le prime bestemmie Le metteci le cose Si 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 Le prime bestemmie Queste sono le prime bestemmie Sai quante c'hanno da tirarne oggi Poverini a noi Dov'è Sabrina? Fate vedere eh Ha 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 Si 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 Ridi ridi Poi sai Quando si va al mare Sai come si ride poi Si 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 Vedrai È difficoltoso eh La voglio vedere Ma in italiano si dice Tutta nata Si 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 Gabriele Tutti buoni eh Gabriele Io qui io faccio Gabriele Guarda lì che condizioni Sì Ho ho Andiamo Ragazzi Vieni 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 Vai caro Vai che si va Vai vai Ha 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 Si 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 Ti amile caro Vai a fare la riprescina Ma cosa pensi Che non la stia già facendo La riprescina Ma ora stiamo da te Ma non ho capito te Ma non ho capito te Ma Grazie Grazie Ora si ride Ora si ride Tutti a ride ora eh Ma chi sono io Capitan Ventosa Atta avanti Vai Girati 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 Luca Girati Ma non sei affaticato Ma non sei affaticato Ma il Froli Ma il Froli si porta Tanta volta Io penso Ma il Froli è quello più piccino E' un altro Lega Tiff L'altro Onnice Versus Non lo so se il Micetero Ce la fa però eh Che sai Sei un po' appesantito ultimamente Ma la prima colpa Si ti ha anche fatto via eh Guarda va davanti Federal Siamo messi via male eh! Zambina saluta Federico vai! Fate tutti un po' un segno di pollice Un segno di pace! Va bene Un bel tiro si fa così Ahahahahah Che solito Ahahah Esatto Adesso la faccio anche io Vai caro 3 3 2 1 E vai La ghiera aperta In modo che vedete il rosso E che si è sulla parte superiore In modo che quando vi torcia È il cuore che si fa inizialmente con la porta È proprio giù Andate via liberi Ogni Vai Ale! Vai! va bene ragazzi? tutto bene grandi sei? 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 vai te ovviamente buono sullo scivolo basta tirare giù la corda che siete bloccati portate in su e andate vai a sinistra andalo Fabrizio vai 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 ancora giù vai ancora giù vai con la corda vai ancora giù ciao Fabrizio ciao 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 ayudi are you how old 파 time amo all today all computer Lascia la corda iisi ii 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 Sì aprile la ghiera vieni vieni paolo buono vieni vieni Sabrina vai tutta tua vieni vieni vai vai lascia ok buono vieni Antonio vieni buono ti stai anche riprendendo da solo vai da sopra e da sotto grande ripresa buono Antonio bravo spingi la telecamera vai buono buono tieni Teo buono buono spingila vai Luca ce la fai ce la fai vieni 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 piega le gambe e lui è lungo ce lo faccio io vieni vieni eccolo occhiali ce l'hai fatti vedere fanno incinno ok buono non santo ma te non ti aspetta come la metti come la metti come la metti che continua si si mamma ti non ti conviene che poi ti vengano mosse non ti conviene te le faccio io le foto no no hai già aggancio te Simo guarda le piede vado io vado io vai questa vai vai eeeh dove fai all'indietro e mi stavo anche riprendendo è rimma maiala haha Grazie a tutti. Guardami. Vai, vai, lasciati andare. Calma. Lasciati andare. Buono. Dai. Dai. dai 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 fate su ora indietro, lascia i piedi di questo giro, lascia i piedi di questo giro ci siamo eccoci eccoci vai buono buttati vai buono vai Titto vieni spengi la telecamera spengi spengila spengila sei buono fate un cheese fate un cheese Luca un cheese un cheese grande eccolo due tre oh hop ho qui passo? il problema è quello il problema è che Grazie a tutti come la vedi? come ci vedi qua? guardati di qua guardati di qua aspetta cara, vai vai ci sei matti? oi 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 vai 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 sembra di essere a sky in tutti questi telecam vai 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 ci sei teo tieni l'acqua vai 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 aspetta ci siamo vai se mi adesse a sky in tutti i tuoi hai perso scivolato no telecamera persa no no no